Vawleicung khuaza ramkip um Chin miphun dawtmi nu le pa u le nau vialte hna, nan dam cio hna lai tiah zumhnak kan ngei. CCN channel min in nan kut kan in tlaih hna. Atu zong vaute zarhthumnak thawngpang kan rak thanh ṭhan cang lai. Na ha kong ah lungre in na um ma? Na ha zeidah lawh na thei ma? Na ha ngandam man dam lo ta na thei ma? DFW um Chinmi hna ca thawngṭha pakhat All About You Dental nih na ha kong ah ṭuanvo an i lak lai. All About You Dental cu Louisville ah a um. Dr. Hamida Harvini, University of Connecticut in sian a dihmi a si i a bawmtu ah kanmah Chinmi chungin Nu Cin Thluai Sung Certified Dental Assistant a si. Mirang holh le ca a thiam lomi zong nih kanmah Chin holh le Kawl holh in na lungtliang lak in na ha kong ah an i bawmh lai. Holh le ca kong ah lungre theih ding um lo. All About You Dental nih cun zei bantuk insurance paoh cohlan dih. All About You Dental ah hai checknak, X-ray tuahnak, le hai ṭawl thenhnak te pawl hna caah $99 lawng a si. Insurance a ngei lomi hna caah cun a man zong ṭhumhpiak deuh an si fawn. All About You Dental cu 1330 West Main Street, Suite A, Louisville, Texas 75067 ah a um. An phone number kan rak chimh hna le i ca le bawphen rak i lak u law. An phone number cu 972 436 1553 a si. Ka rak chim ṭhan lai. 972 436 1553 a si lai. CNF nih ngakchia le nu himnak caah min an thut. Vaute ni 19 ah Chin National Front nih ralbawi lio ah ngakchia humhimnak ding le zaang-en in nu ihpi khapnak Geneva hnatlaknak min a thut. CNF nih kum 18 tang ngakchia ralkap ah lak lo ding le ralhriam ah hman lo ding le ralhmun ah nu ihpi khap ding le atu lio Kawlram remdaihnak sermi ah nu telh ding ah bia aa kam. Kum 2006 ah khan ralhmun ah leitang phumbawm dokhamnak kongah CNF nih hnatlaknak min a rak thut cang. Atu phunthum in hnatlaknak min a thut cang i Kawlram hriamtlai phu lakah hnatlaknak min a thu hmasa bik a si tiah GCN cherchan in thawng kan theih. Kum 2014, kum 2015 mei le ti biatak deuh in ṭuan ding. Kum 2014, kum 2015 tangka kum ah Kawlram chung khuakip vialte mei le ti cun khuate lei vialte fimnak biatak deuh in chap awk caah kyat billion 6 hman a si lai tiah chawva lei ṭhanchonak vuanci nih Pyidaungsu Hluttaw ah March ni 21 ah a chim. Vuanci Dr. Kan Zaw nih a chimmi ah kum 2014 kum 2015 chungah Kawlram pumpi ti le mei cun khuate lei vialte a hlei in fimnak pek dih ding le khuakhat le khuakhat fawi tein pehtlaih khawhnak lam ṭhami pawl zong kan serpiak dih lai tiah a chim. Mah tangka hman ding phunglam thar ah hin vuanci zung 17 le a dangdang hmunkip 19 he mah billion 6 tangka hi hmanṭi ding a si lai tiah a chimmi Seven Day News cherchan in thawng kan theih. KIA ukmi ram chungah milu relnak nawl an onh lo. Kawlram pumpi milu relnak kongkau ah Kawl cozah nih nawlnak ca a kuat hna nain Kachin Independent Organization nih a ukmi ram chungah milu relnak tuah ding a onh hna lo tiah Kachin Peace Talk Greeting Group i upa pakhat Lai Mei Kumza nih March ni 19 ah a chim. Kawl ralkap le Kachin ralkap karlak ah pehzulh in i kahnak a chuah rih peng le zapi humhimnak zawnruah ruangah KIO nih cozah lei nawlhalnak milu relnak ding cu a cohlang lo tiah Mizzima nih a ṭial. Milu relnak an ṭuanṭi dingah KIO a rinh lo ruangah a si tiah Laimai Kumza nih a chimchap. March nikhat i Naypyidaw i tuahmi milu relnak thawk puai cu KIO a kai lo, aa tel lo tiah Daw Khaing Khaing Su, Department of Population Director nih a chimmi Mizzima cherchan in thawng kan theih. Caan karlak thimnak an tuah ṭhan lai. Kawlram chung a lawngmi thimnak hmun 30 ah caan karlak thimnak tuah a si lai. Zeitik tuah lai belte a fiang rih lo tiah Pyithuangsuh Thimnak Commission President U Tin E nih a chim. Pyituh Hluttaw in U Phe Tan nih thimnak tuah hlan thla thum ah kan thanh lai. Khuacaan ṭhat deuh tikah tuah a si lai tiah a chim. Tulio a lawngmi hna cu Pyituh Hluttaw 13, Amyotha Hluttaw paruk, ramkulh le ramṭhen Hluttaw 11, a dihlak 30 a lawngmi a um tiah thimnak commission U Tawng Hlaing nih a chim. Mah a lawngmi pawl cu Kachin ramkulh, Arakan ramkulh, Shan ramkulh, Ayawati ramṭhen, Taningtari ramṭhen le Mandalay ramṭhen hna ah a si. Caan karlak thimnak hi 2014 dih lei November le December thla hrawng ah a si lai tiah nawlngeitu lei nih an chimmi DVB cherchan in thawng kan theih. Dawkhinci Foundation nih Falam peng khuakua an bawmh hna. Falam peng khuakua le Hakha peng Chuncung khua cu Dawkhinci Foundation nih khuakhat ah sing 15 man anmah le an duhherhmi cio thilri in bawmhnak an pek hna tiah thawng kan theih. Bawmhnak a pekmi hna khua cu Hakha peng in Chuncung, Falam peng in Ramthlo, Tlangzar, Lungrang, Lungpi, Rialti, Thlanrawn, Zathial, Ṭhal, Dokthek hna an si. Anmah le khua cio nih an duhherhmi an chim cio i sing 15 he aa khingmi thilri in bawmhchanhnak a kan pek. Kanmah tlangzar cu caanphiu singhra man le tipep singnga man kan hal hna tiah tlangzar khuabawi Pu Hrang Tar nih a chim. Kannih Ramthlo khua cu siangcachim siasiamah te umnak ding inn sakpiaknak caah sing 15 man in Mirang vawlei kan herh tiin report kan pek tiah Pastor Piang Bik nih a chim. Kannih Chuncung cu sing 15 man ning in sangkip dinti chapnak India tipung nganpipi kan hal hna tiah Chuncung khuabawi Pu Tum Khar nih a chim. A dang khua sarih hna zong nih anmah le khua hawih in an duhherhmi an chim cio. Sing 15 he aa tluk aa khingmi nan duhherhmi rak chim u law thilri in bawmhchanhnak kan in pek hna lai tiah Dawkhinci Foundation nih an ti hna caah atu bantuk in duhherhmi cio an chimnak hi a si tiah The Chinland Post cherhchan in thawng kan theih. Kawlram thlahlawh a kai ṭhan lai. April nikhat in Kawlram chung cozah rianṭuantu hna thlahlawh cet thongkul chap a si lai tiah tangka lei vunci U Win Sing nih March ni 21 ah Pyithawng Suhluatdaw ah a chim. Kawlram GDP ṭhancho ning, chawhleh lei ṭhancho ning, rampi phaisa hman ning pawl tuak in cozah thlahlawh hna zong chan he aa tlak ning in i pek ding a si. Cucaah thonghnih kum 14 thonghnih kum 15 tangka kum ah April nikhat in thlahlawh chap an si lai. Pension le laksawng bantuk in pekmi hna zong anmah le sining tein chap an si lai tiah Hlawtdaw chung in a chim. Thlahlawh chap a si lai ti le cangka thil man a kai tawn caah cozah nih hi kong zeitindah a tawlrel lai timi kongkau chawva lei mifim thiam U Hlah Maung nih thlahlawh chapnak in a dangdang min in bawmhnak tuah hna sehlaw a ṭha deuh tiah a chimmi The Voice cherhchan in thawng kan theih. The Elder Phu Kawlram ah an kal lai. A ra laimi zarh chung The Elder Phu in hruaitu pahnih Kawlram ah an kal lai tiah theih a si. A hlan Norway Vuanci Chuklun vawleicung ngandamnak WHO lutlai le The Elder Phu chung hruaitu pahnihnak a simi Harlem le Finland Vuanci Chuklun le Nobel laksawng zong a rak hmu balmi Marty Ahtisaari cu March ni 24 in ni 26 chung Kawlram ah an caam lai tiah theih a si. Caan khat lio ah vawleicung hruaitu minthang le ramkhel lei ah min a rak ngei balmi pawl nih an i timh bikmi cu zalonnak mizapi nih co khawh ding, daihnak mizapi nih ngah khawh ding, nuhrin covo kongkau biatak tein rianṭuan ding an i tinhmi cu a si. The Elder Phu Kawlram ah um chungah Hluttaw upa pawl he tonbiaruahnak an ngei lai. Cun Naypyidaw ah Kawlram rengsang deuh cheukhat zong tonbiaruahnak an ngei lai i Kachin ramkulh Myitkyina khua zong ah mithmuh in ralzaam pawl an zoh hna lai tiah Restore cherchan in thawng kan theih. DFW Chin Community Research Survey Committee cu CYO Texas le CSU Texas i bawmh in dirh a si. March ni 22 kum 2014 ah CYO Texas le CSU Texas Chin Student Union Texas phu hnih hna cu Brookhaven College ah bia i ruahṭinak an ngei kho hna tiah kan theih. Tuten hi phu hnih hna bia i ruahnak le khuakhan ṭinak in DFW Chin Community Research Survey Committee an dirh tiah thawng kan theih. Hi phu nih hin DFW velchun um Chinmi milur zeizat dah kan um, kum zeizat minung hna dah kan si, kan rianṭuannak le sianginn kaimi hna le kan catang tiang tling te i le fiang tein theih khawh kan i zuam lai tiah tonbiaruahnak ah biachahnak an ngei hna. Hi kong he pehtlai in an hruaitu Cung Cin Thawng nih cun DFW hi US ram ah Chinmi kan tam biknak a pahnihnak hmun a si. Nain tuni tiangah milu zeizat setsat dah kan um ti ahohmanh nih kan thei lo. Ruahnak sawsawh in chim cio sawh a rak si. Mah ruangah cozah, NGO, Refugee Agency, ramkulh cozah le rampi cozah hna he rianṭuan awk a ṭha lo. Bawmh zong kan hal kho hna lo. Cucaah atu bantukin DFW Chin Community Research Survey Committee a dirnak a si tiah CCN sinah a chim. Khrihfabu kip ṭuanvo pek in form caphit ding catlap inn kip ah phawt in cazin lak a si lai. Khrihfabu upa, mino le chungkhar kip cio nih bawmh kan herh tiah Cung Chin Thawng nih a chim chap. Dalat hi US ram ah Chinmi tam. tam bik ah pahnihnak a si nain tuni tiang Chin community ṭhaṭhi in a dir kho rih lo. Tuten CYO le CSU i ton ah CYO lei in minung pathum le CSU lei in minung pasarih an kai kho tiah kan theih. Chin dothlennak ni Chin Revolution Day hlunghlai ngai in Camp Victoria ah an tuah. Kum 26 tlinnak Chin dothlennak ni cu Falam, Hakha, Thantlang in zatlang lei upa, mino, nubu, Chin hlasak thiam mino tampi le biaknak lei upa hna tel in March ni 20 kum 2014 ni Camp Victoria ah khual le Lai minung 350 fai tel in hlunghlai ngai in an tuah khawh tiah kan theih. Michelle Obama China ram a phan. China ram chung minthang sianghleiruun pakhat a simi Peking Stanford Center ah siangngakchia biachim ding in a fanu le pahnih he a rak phanmi American ramhum Obama innchungnu Michelle Obama nih siangngakchia pawl sin ah biachimnak a ngeih hna tiah theih a si. Peking sianghleiruun a thong in Michelle Obama biachim ding ngaih ah a rak rami pawl sin ah zalong tein minung paoh nih chimrelnak nawl kan ngei dih. Zalong tein duhmi paoh biaknak nawl kan ngei dih. Zalong tein thawngpang pakhat le pakhat i theihnak nawl hi kan rak chuahpi kan rak chuah sin in minung paoh nih kan i chuahpimi a si timi hi theih le hngalh peng kan hau tiah sianghleiruun pawl a forhfial hna. Michelle biachimmi kong ah Communist Party lei in zeihmanh tutiang bialehnak a um rih lo tiah theih a si. China ram ah Western style in zeihmanh tuah a ngah lomi le Western media lei lungput pawl i cawn lo ding hi Communist Party pawl nih biatak tein an khamh pengmi a si tiah AP cherhchan in thawng kan theih. US le EU nih Russia hruaitu pawl dan an tat hna. Crimea thimfung thlaknak an tuah dih ah US le EU nih Russia le Ukraine cozah zeimawzat cu dantatnak an khinh hna. Thimfung thlaknak ah a biapi in aa telmi an si tiah ruahmi an si. Crimea mipi nih Ukraine in chuah i Russia ah fonh dih ding in thimfung an thlakmi ah zatuak 97 an si. Asinain US, EU le Ukraine nih cun phungning a si lo tiah an chim. Thimfung thlaknak kong ah aa telmi cozah 21 cu EU nih dantatnak tuah ding in thawngthanhnak a tuah cang. Ukrainian ramleng vunci nih an hnatlakpi colh hna. Lithuania ramleng vunci nih a chimmi cu ni tlawmpal ah dantatnak chap ding a um rih tiah a chim chap. US nih a chimmi cu Ukraine zauk phung le hruainak hi ah ralchanh in khua a khangmi Russia le Ukraine cozah le dun le dan sertu pawl hna dantat kan timh hna tiah a chim ve. White House nih a chimmi cu ramhnih cozah dantatnak kan khinhmi hna hi Russia cozah sin ah lungfim kan chimhmi hna a si. Ukraine ram nawlngeihnak upatnak ngeih loin Crimea thimfung thlaknak hi phungning a si lo. US dantatnak min cazin ah aa telmi Russia vunci choh changtu Dmitry Rogozin nih a chimmi cu ramdang ah company le thil dangdang a ngei lomi hna caah cun dantatnak hi a poinak a um lo tiah a chimmi ABC cherhchan in thawng kan theih. HCVG nih khuate ah man loin sii an thlop hna. Health Concern Volunteer Group Hakha nih tukum ah mobile clinic kha biapi ngai in an rian ah an i hmaithlak. Ka cung rian thawng si i mobile clinic ti bantuk kan tuahmi hi zeitin dah na hmuh ning si? Sibawi pakhat in Laimi mizaw na zoh tik hna in teh an zawtnak kong he pehtlai in maw zeidah ruahnak cheuh na kan duhmi next ah zeitin dah kan i timhtuah lai ti pawl khi sibawi pakhat nih ruahnak na kan cheu kho hnga ma? Tha tuk ko. Zei kan ti hnga hika khua caah khan khei ruat ne an nuam tuk la ma kha pakhatnak ah ka ruah. Okay. Cun sibawi te ton he har ngai ve. Khuapi khuapi le van rat kong har ngai. Zohkhenh tik Laimi nanmah nanmah hna nan ta pastor hna ta thlarau lei zong damnak lei zong tha tuk. Ma cun kan zohkhenh mi kha alak in si mah zong khe khe ngam te an piah khawh si. Atu hi a voi thumnak an kal khawhnak a si. A voikhatnak ah Hniarlawn ah an kal i mizaw 112 an zoh i a voihnihnak hi Chuncung khua ah a si i mizaw 273 an zoh hna. An zawtnak a tam bik si Laimi nih Lainu nih mu zeidah kan i ralrin awk si timi na sermi zaangfah tein na kan chim kho hnga ma? Atu ka zoh chung lakmi ah cun maw pawpi phing Pawfah le thikai le lungzawtnak. Makha zei ruang bik ah dah si hnga? Zei ruang bik te si hnga ti kanmah Laimi hi pawfah hi cu mangphek tana tampi kan ei cu mu cun a hakmi pawl khi ti hei ti tho ma cun ma cun ထမင်းကျန်ဟင်းကျန် ti phun khi kan lum ta lo. A ca caan ah kan bawṭam zong zong kan ei lo caan caan ah rawl ei caan hman lo mi zong aa tel le cun a hakmi a thakmi pawl khi kan tu kan ei mi ruangah pawfah timi zong a tuang kho mi si. Kan lung um lo tein kan chim khawh dih i nan kan zohnak cu kan Tutan hi March thla ni 15 ah Nipi khua Bualtak Hakha in meng sarih le meng kua a ummi hmun ah an komh chih hna i mobile clinic an kal kho. Sibawi pali, nurse paruk le HCVG in pali an dihlak 14 le driver pahnih an si hna. Khuami nih lunglawm tein an don hna. Mizaw zohnak an tuah tikah a zaw taktakmi zong tamlak te an si. Tutan cu ECG seh zong an i ken khawh i minung 27 an lung an check piak khawh hna tiah theih a si. Mizaw an zohmi an dihlak 190 an si. Mi ti cun an um tuk lem lo, pahnih thum tu hi an um. Cun hnalum yoga ngeimi kha pali pali an um. Tutan i si kan i kenmi hi Milwaukee Carson Baptist Church USA ummi mino hna nih tingthum an kan kuatmi siseh, sibawi te le siasiamah te nih an kan hlutmi siseh. Milwaukee ummi Carson Baptist Church nih anmah le si khawh tawk in mino zan pumhnak le thlacamnak in phaisa fangkhat hnih tein khonmi kha Milwaukee timi America ram i Jordan Sidor Bobby nih an kan hlutmi an si i April thla chungah hin hmun khatkhat ah kal kan i tim rih i Hakha in a hlatnak deuh ah a si te lai. Bualtak tefa hna ramleng i a ummi hna nih singthum an kan hlutmi a um i cucu sicawknak ah kan hman te lai tiah Reverend Lalpek Lian nih group mail ah a ṭial. Hi vial hna hi kan thawngpang hna cu an si. CCN channel a rak zoh i a rak ngaitu pumpak pakhat cio nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. CCN channel a ṭhancho khawhnak ding caah pumpak pakhat cio nih nan ruahnak, nan hmuhning hna le ngaihchiat chawva hna in thazaang nan rak kan peknak lai kan in sawm hna. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.